Todo esto cubre un tema que se habla muy poco, se dice muy poco de algo tan importante. ¿Qué más importante que los niños en una sociedad? ¿Qué más importante que nuestros niños? Y poco se habla de eso. Incluso esta película ha tenido tanto éxito precisamente porque toca un tema tan importante, un tema que poca gente toca, poca gente quiere tocar, probablemente muchos por miedo de quiénes están detrás de estas redes de trata, quiénes son los clientes de estas redes de trata, quiénes compran estos niños para sexualizarlos, quiénes compran estos órganos. Mucha gente no le gusta hablar de eso, le da miedo hablar de eso, porque eso puede traer consecuencias graves para los que hablan de eso. De entrada son bloqueados, de entrada son censurados, y muy poca gente le gusta combatir al mal. No es fácil, pero hay gente que lo hace, y cuando alguien tiene la valentía de hacerlo, como este equipo increíble de personas que han lanzado esta película, ponen el dedo en la llaga de un problema real. Y puede haber un grupo que no le guste que se hable de eso, pero a la gente, a los que tenemos familia, a los que tenemos hijos o sobrinos o nietos o amigos, sí queremos que se proteja la niñez, sí queremos velar por los derechos humanos de los niños, sí queremos velar por los derechos humanos de la gente honrada, de la gente vulnerable, de la gente de la que poco se hablan de sus derechos. Find love in a hopeless time, find hope in the hardest night, the darker sky, the brighter shines the light. Find faith for the terrified, find strength, know you'll survive, the darker sky, brighter shines the light. Give me strength to find. Sabemos exactamente, pero creemos que estuvo por lo menos 3 meses en Tijuana. ¿Usted es padre? Sí. No sabemos exactamente. Permite. Podría dormir sabiendo que una de las camas de sus hijos está vacía. Hear that? That's the sound of freedom. Amen. Esa niña que ven ahí soy yo. Hola, ¿cómo estás? Soy Cristal Aparicio, actriz y cantante, y quiero contarte que el clip que acabas de ver es de una película la cual protagonicé que se llama Sound of Freedom, que se traduce El sonido de la libertad. Es una película que habla sobre la trata de niños. Tuve la oportunidad de protagonizar a Rocío, una niña la cual fue raptada de las manos de su padre y fue vendida. Sé que no nos vemos iguales,
ya que esta película la grabé en 2018 cuando yo tenía 11 añitos. Aquí en Colombia no está disponible la película, salió en cines el 4 de julio, pero ahorita solo se está reproduciendo en cines en USA. Si estás allá te invito a que la veas, ya que el mensaje que da es un mensaje muy lindo, de que los niños no son un juguete y tampoco están a la venta. La historia de Rocío es una historia muy linda, la cual tuve la oportunidad de hacer. Espero les llegue al corazón el personaje tan lindo que es Rocío, una niña soñadora a la cual le raptaron sus sueños, pero aún así ella no se rindió. Si estás en otros lugares y no puedes ver la película, te tengo una muy buena noticia porque esperamos que la estrenen en un mes o alguito aquí en Colombia. Y esperemos que en otros lugares de Latinoamérica. Para las personitas que ya la han visto, quiero que me digan sus opiniones, qué tal les pareció, y realmente espero que el mensaje pueda llegar y pueda tocar sus corazones, porque esa es la idea, transmitir el mensaje. Muchas gracias por ver este video y espero te guste la película. Esta es la portada de la peli, aquí estaba súper pequeñita. Aquí otra fotico, aquí otra con Jim Caviezel. Y nada, están súper invitados para que vean esta hermosa película. Gracias por ver, chao. The Sound of Freedom. I've seen it not once, not twice, but 3 times. And each time I saw it, I noticed a new detail, a new nuance that just reminded me of the horrors that many of these children that are victims of human trafficking have to endure, how it destroys families. I'm so glad that there's a movie out there that shows you just how serious this problem is. And it's not just in Latin America, it's all over the world. So this is an eye-opener. This is a movie that creates consciousness. I hope you watch it. Sound of 2 million children are trafficked every year. 2 million children are trafficked every year. It's horrific and it's disturbing. And we need to create awareness. We need to use our voices. Go see Sound of Freedom. It's the #1 film in America right now. It's the most powerful film I've ever seen. It's a true story. Go see it. Sound of Freedom. Let's put an end to child trafficking.